E tipo di práktikanan aki ta tuma lugá. Unu di nan mi ta kere ta gewoon puro mal uso di poder. Anto bo ta mir'el no solamente na Aruba, bo ta mir'é na Europa, na hopi otro pais, na Hulanda tambe, hopi bia rapòrtnan ta wòrdu saká riba departamentunan sumamente importante, pero sumamente poderoso. Mi ta bisa esei paso imaginá bo, mi tabata Awor ki 12 aña akumulá miembro di parlamento, bo tin un poder legislativo, e órgano legislativo mas grandi òf mas altu di Aruba. Mi tabata 8 aña vise promé minister di Aruba, minister di Finansas, Ekonomia, Energia, un hala di otro, transporte, enfin. Mi ke sa mi tabata minister di diferente ministerio mas ku kalkende den historia di Aruba. Anto ku bo ta mira ku un departamento ku tin poder ta bin hasi uso, mal uso di nan poder pa persiguí ami, imaginá bo kiko nan por hasi ku abo. Bo comprende? Anto einanan ta kaminda kambionan tin ku bin na Aruba. E ta inakseptabel. Kaminda ámtenarnan, laga mi pone asina, un ratu lòs di ora polítikonan tambe hasi mal uso di nan poder, pero ora ámtenarnan tambe hasi mal uso di nan poder. Pasobra p'e mesun kos, nan por a bin serka mi, lo nan haña tur dokumento. Nan ta tin e dokumentonan ei kaba. Asta den korte, e direktora di Belastingdienst ora hues a puntr'el si señor de Meza tin Debe abri? Di no, en ti no debe abri. Si e tin retrasos den pampelnan, no, tur kos ta entregá. Tur kos ta okey kuné? Sí, tur kos ta okey kuné. Pero ya 5 dia antemano el a entregá un keho penal kontra mi sin bisa niun hende, sin bisa hues tampoko. Dus e wega nei ta weganan polítiko i ami ta tin diskushon den mi mesun partido riba esaki, paso ta yega un momento nos mester transparente ku pueblo i ku otro. I komo a bisa tambe mi koleganan den partido ku e kosnan aki ta inakseptabel. Ku ora bo ta mira ku tin weganan polítiko ta wòrdu hunga riba e nivel di ámtenaren, anto e ora ei bo wak den pueblo ku tin un pèrdida di konfiansa den institushonnan, departamentonan sumamente importante na Aruba. Anto e ora ei nos komo polítikonan, parlamentario, ministernan, ta e promé yamá ku tin ku tuma akshon pa koregí esaki i trese bèk konfiansa den pueblo.